patronla yürüyeceğim. Haberin olsun. Senin bu adamla aranda bir şey mi var lan? Ha? Tahlillerimiz temiz çıktı. Oh şükür. Bebek de iyi. Ne bebeği? Ne bebeği? 2 aylık. Hamilesiniz. Ne? Öyle bir ortaya çıkaracağım ki senin foyanı. Hemen muhasebeye git çıkışını versinler. Eski kocan, aile kavgaların, bağırışların, çağrışların bunlardan bana ne? Özür dilerim. Çık. Bir daha da profesyonel bir yerde işe girmeye kalkışma. Belli ki senin harcın değil. Sandık Kokusu yeni bölümüyle Çarşamba Show TV'de.